مرحبا بكم. معكم منذر غبور وبروف ليزيز بي تي. اليوم باش نتعداو الفيديو الثانية اللي تهتم بلا فونكسيون بروتيس فيمينين et plus précisément le cycle sexuel de la femme et sa régulation. هنعرفوا اللي la jeune fille lorsqu'elle devient pubère تبلغ أول حاجة دليل البلوغ متاعها هو l'aparition des règles، الحيض بالعربية. دونك هاك علاش أول سيكل باش نسمويه هو l'activité 1 le cycle utérin ou bien la menstruation les règles. نهتموا باللي ريغل نتاعها وقت يجي وشنو الميكانيزم نتاعها. l'activité 1 le cycle utérin ou menstruel. دونك عندكم الشيما هذايا ديجا شفناها في الفيديو اللي فات. هذايا سي ان بتي رابيل تذكير باللومبلاسمون دو لوتيروس. هذا الفيو دو بروفيل، هذا الفيو دو فاس. دونك تو سكي انكادري يمثل لوتيروس. L'observation échographique l'écho de l'utérus كما تلاحظوا هون. Donc l'utérus est un organe creux باش متكون من deux grandes parties, le corps de l'utérus et le col عنق الرحم بالعربية. كي نعملوا كوب احنا AB هذيا ونشوفوا l'observation de l'utérus. Par quoi il est constitué من داخل؟ Par deux couches. عنده لو ميومتر من برا اللي هو المسكولوز الغامقه هذه وين السوري نتاعنا اي لوندومتر من داخل. دونك enfin la paroi utérus est formée par deux couches, une couche épaisse اللي هي المسكوليس ou bien myomètre ولا musculeuse et une fine couche tapissant la cavité utérine appelée l'endomètre اللي هي تعطينا بعد دي ريكل. تنشوفوا كيفاش. Maintenant on va voir les phases du cycle utérin. Chez la femme, l'activité génitale cyclique de l'utérus se manifeste par un écoulement sanguin périodique aux menstruations, d'où le nom du cycle menstruel donné au cycle utérin. Le cycle généralement chez la femme fait 28 jours, نجم يكون أكثر نجم يكون أقل. أما احنا بالنسبة لنا في الباك باش ناخذوا une moyenne de 28 jours. دونك سيكل نتاع المرأة يبدا من نهار الأول دي ريغل حتىش لو ديبي نتاع الريغل الجايين. الريغل يقعدوا 5 أيام. دونك لي فاز دو سيكل منسترول عندنا كيما تلاحظوا في اللاكس هذايا عندنا 5 أيام و 6 أيام دي ريغل. هذه هي الفاز الأولى. عندنا لا فاز بوست منسترول اللي هي السوي ديريكتومون بعد لي ريغل بعد ما يوفيو تقعد من نهار اللي يوفيو لي ريغل حتىش نهار 14 إذا كان سيكل فيرنديت بيان سور هو نهار لوفيلاسيون. من بعد من لوفيلاسيون حتىش السيكل الجديد سي لا فاز بريمونسترول فاز تحضيرية. دونك هنا يوري الشيما كوب دو لوتيروس دو لابان اون فاز بوست منستريال وهي بيتها في الفاز بريمونستريال. تلاحظوا تري بيان الديفلوبمون الكبير اللي صار سورتو في لوندومتر. En résumant, le cycle utérin est caractérisé par 3 phases. La phase de menstruation, il y a 5 à 6 jours de règles, au cours de laquelle on a la destruction de la quasi-totalité de l'endomètre, à peu près 4/5 تاعو. تقعد 5 أيام. من بعد تجي la phase الثانية اللي هي la phase post-menstruelle. اللي يبدا يتكون فيها من اللي يوفيو لي ريغل حتى 14 يوم يتكون فيها l'endomètre. C'est la phase de régénération, d'où l'endomètre s'épaissit de 1 à 3 mm et se creusent des tubes glandulaires qui se développent avec une prolifération des vaisseaux sanguins. بعد في الفاز prémenstruelle عندنا le développement atteint son maximum le 21 jours de l'endomètre يوصل حتى 7 mm l'épaisseur avec l'apparition de la dentelle utérine et la spiralisation des glandes en tube et les vaisseaux sanguins. بعد تصير ديستركسيون دو l'endomètre، تصير لا ديستركسيون دو l'endomètre ويجيب لي ريغل ونبداو في سيكل جديد. سيت انيماسيون باش تورينا سينكرونيزم ما بين l'endomètre و الميومتر المسكل اللي ما حكيناش عليه. حتى المسكل عنده اون اكتيفيتي تصير. Pendant les premiers 5 jours عندنا لاباريسيون دي ريغل كيما تلاحظوا في الشيما جاو لي ريغل. دونك هما ال5 أيام هذوما. من بعد سي لا فاز بوست منسترول و فاز دو بروليفيراتيف de prolifération اللي تكون فيها l'endomètre. الوقت ده الكل نلاحظوا
le myomètre, le cycle du myomètre, il est en activité. Hadlou, il est en activité. Hattèche le 14e jour. Bad 14e jour, le myomètre, il est silencieux. Pas de contraction. Ça met le silence terrain. Le silence terrain, il est très important. Patronia, يعاون إذا كان فما حبالة تصير لينداسيون تاعو تصير لينداسيون دو لومبريون نشوفو في البروكرياسيون كيف تصير العملية. هوني عندنا un autre schéma du cycle utérin. نجم نلقاو في beaucoup d'exercices هذا surtout très important, il est très simple زادا. Donc عندنا tout ce qui est en rose, voilà violet, c'est le musculeuse ou bien le myomètre. Il est intact, il est intouchable. Tout ce qui est en blanc, c'est l'endomètre. C'est après les règles, le 1/5 qui va se développer pendant la phase post-menstruelle. Et pendant la phase prémenstruelle, il atteint son maximum avec le développement de la dentelle utérine le 21 jours du cycle. Le 21 jours est une date très importante de chauffage, avec la formation des glandes en tubes sinueuses et la formation des vaisseaux ou bien des capillaires sanguins spiralés. En plus du cycle utérin, il y a autre modification de l'utérus. Il y a le col de l'utérus. Je fais le col. Le col fait une substance, c'est la glaire cervicale. Elle est très très importante dans la procréation. Pour avoir les bébés, on chouffe le rôle de la procréation. On chouffe le rôle de la glaire cervicale. C'est une glaire cervicale. C'est une muqueuse sécrétée par l'épithélium du col de l'utérus, les hygiènes. Son abondance et ses propriétés sont variables suivant le moment du cycle. La glaire cervicale a des états وعندها densité نتاعها تتغير حسب l'état du cycle. هذاك شنو عندنا في الدوكيمون 1 اللي قدامنا هذا. الدوكيمون 1 شو يوري la densité de la glaire cervicale pendant le cycle. هذا من 1 للرجل حتى 28 jours. نشوفوا الدونسيتي اللي تمشي وتقل وتولي تري فيبل وقتاش في البيريود اوفيلاتوار قبل شويه ال 14 وبعد ال 14 الدونسيتي اللي تري فيبل كورسبوندون او شيما دوكيمون 2 شيما بي. كي نقارنوا في الفاز اور بيريود اوفيلاتوار نلاحظوا تري بيان لي دونسيتي اللي تري امبورطونت. هنا نلاحظوا اللي في الشيما ا سي دوكيمون 2 اللي لا غلير اللي تري دونس. حاجه اخرى تغير زاد الديمونسيون دي ماي. لا غير هي عباره شبكه خاطر فيها عيون لي ماي. لاحظوا اللي بوندون لا فاز اوفيلاتوار لي ماي devient large من 8 ل 12 انكستروم بينما اور برودوفياتور يوصل حتى 0.5. لو شيما 2 دوكيمون 2 يورينا في الفاز الفوتو A والفوتو C هي سي لوبسيرفاسيون دو لا غلير خارج برودوفيلاتوار اللي هي اللي دونس ا ماياج تري سيري. دايره فما بيجاج نتاع السبرماتوزويد تشد كي الحوته تشد في الشبكه هوني اوضح. وفي البي بوندون لا بيريود اوفيلاتوار اللي ا ماياج lâche et peu dense. هذاك يأثر على شنو؟ هذا يأثر على الفيتيس دو بروباغاسيون دي سبرماتوزويد tout au long du col. هوني الكوربة اللي توري لا فيتيس دو سبرماتوزويد في لا glaire cervicale في الكول بالضبط. اور برودوفيلاتوار لا فيتيس اللي تري فيبل اللي بريسك نول اللي ستوبي السبرماتوزويد. لكن pendant la période ovulatoire la vitesse elle est très très importante. Merci pour votre attention. On va voir la vidéo, on va voir le cycle ovarien.